Total shutdown namaram oiraga Imphal Dimapur lambida pot puba gari chatruk rom panduna leire highway gi chidaida panduna leiriba driver singhi awaba yengbiraga lingakna chanaba thabak paikhat piu haina All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union gi General Secretary Maimum Anil na lingaki pungning chingsilakli wafamasi hose kuki inpi Manipurna kuki zo sing nanam nataba mafam da chathariba total shutdown asina maram oiraga pot puba gari kaya National Highway da panduna leiriba asigi matangda TOMTV ga akanana unaba amada mahakna phongdokibane tongan ba gari kaya National Highway da panduna leiriba asigi matangda palladuna Maimum Anil na hai total shutdown asina maram oiraga mapaldagi nomada tangai fadana changba pot puba gari kaya hauzik Imphal Dimapur lambi paringda panduna leire hauzik Khozumandagi Maufawagi lambi paringda Gari Chanirom Senapati District ki T Khulenda Gari Chanirom amadi Lairauda Gari Cham hena panduna leiri Gari sing ase highway asida panduna leirakliba se ngasiga tharga numit tarukni sure nongjunung samarakta driver sing asina highway asigi chidaida charam thaklam khangdana numit tarukni ase leli makoina leiriba mafam ase chinglak oibana pochai leiba phangdabagi awaba kaya amasu mayungnari Imphal Dimapur lambida nongmada chan thaknaba pot puba gari ase changchatta gari humfu tara changlakpane total shutdown asina maram oiraga gari sing ase hauzik Manipurda changba yadaduna leiri masina maram oiraga Imphal tangai fadana changba pochai fangba wabagi fibam ama leirakpada natana driver sing ase yamna wana khangdana leiri driver sing na pusilakliba potlam sing asina Manipur pumba sizinaribane maramaduna miyamge khalaga gari sing ase chatpa yahanbiu marak asida panduna leiriba driver singgi awaba yingbiduna lengakna athuba matamda chanaba thabak sing paikhatpiu haina mahakna makata khi Government Manipur government khangde leiba ini mayamsina mari leiba authority singina driver mayam singsina so wana lai lamida lai singse ising phangba jaga noi blockade ban guma tawba natraga kayuma problem thotali parking gi khudong sabam piraga si mafam simdi gari mayam se khangwadam ni si mafam sididi driver mayam gi dum thamgadam ni mafam amju thambanati sida contribution tawraga sida welfare fund tawi sidi only driver singna masa masana puthok charaga magi leiba transport union haitareko Maduda welfare fund tawjaraga maduga kayuma wabana awaba kayuma thenama tamda sai singchak yeli ba kholi ba toy mayamdo adumaina tawjaba khataneba akhanaba program ama driver singju lambi singsida ai hajedo punamak sidi depend to ini mapalomda pusalai positi driver nani gari ga driver na aduna asigi akhanaba miyeng amasu kaiguma khudong thiba matamda di kamai tawgadage habigi yengsenbam thokpani habase union government su masi yam thuna tawbina ba haido appeal tawjari Numit marini mangani khak mapaldagi pochai pusilaktabada tampaki mafam ayambada pochai tangba amadi fangdabagi phibam ama leirakliba asigi matangda palladuna mahakna makatana hai numit marini mangani khak pot puba gari sing Imphal yaraktabada tangai fadana changba potlam sing fangnadabagi phibam ama leirakliba ase yamna ningba kaiba amane mamangda pusilakiba potlam sing adu kadaida chatkhre mamangda pot kaya yamna pusilaki haibase gari driver sing na khanglibane phibam asi khudong chaba lauraga business Story Singna Sendong Khara Fangnanaba Chatharakliba Thong Asi Lepiu Hosiki Wanaraba Matam Asida Myamgi Yengduna Pochegi Mamal Tang Naba Senbigano Hiramasigi Matangda Lengak Naso Akanwa Meeting Changbiu Haina Mahakna Makata Ki Delhi pusalai ko numi mari mangani si katang pusalak tabada alu heta maman hengat pa Manipur da leiba karbar wala sing haitare maru ne karbar wala sing si akhona ni pot pusalai se akhona no mu pot kya pusalai ha je akhona khangam tho ine numi mari mangani se loi ba hongde aduna na sai gi matang sare akhoi pesa talhauni akhoi chapchare masi matam to pesa la horani kolhorani habi wakhalon se thadok piraga karbar wala tawriba karbar tawriba kangbu sing ne su praja mayam je nuksi birga masi maban hegatana ta tawba phangdabagi pot eta malhan bi ko eta tawbuse masi gi thabak sima praja mayam na thadok piu thau jungaire amajungaire loinamak masida kiu lemna dana ta ngaktang lepal maga ngala leitre haibi alu leiro chalo su ngala leitre haibi masigi hainabi paisa tanmarum na chakhibe pose masima thado ningi akoina leiri si yam wana leiribini prajapuna makse aduna prajapuna makki khanbiraga khallaga akoi karabara sing tawriba mayam sinu business tawriba mayam sing sinu masigi thabakse maman hengatpagi thabak leitre haibi pose masima yam thuna thado ningbi potul le